Duhiiɓe ɓen fow seenoɗen nder ga. Suddiiɓe ɓen haray tooli mun ka jamru ɗum. Haray ɓe bee accita hakkil mun jento heɓa ko nattora. Haray ko ɗum mawɓe maaki ɓe bee yo yaccino ka woniri wo. Maa ko. Haray mawɓe misiide ko ɗum no barke min maaki, Ustaaz Abdallah, haray ko tooli mooɗon on seenike ka mooɗon kan kadi. Haray programme yewtay ko saatinɗen kon. Hiɗe waawi fuɗɗaade fii muuɗum. E jooni haray e meɗen enen ɓe ɓuri barke ɓe anndaa ɓee ɗoo, no woodi non buy e meɗen kadi annduɗo ɓe. Haray e menen wontirɓe Conakry ɓe ɓurndu barke wontirɓe ton ɓen. Haray ko e junngo ɓee ɗoo men woni e duɗaare ton. Ɓee ɓe yiɗɗon ɗoo o waɗɗo meetelol ngol ɗoo ko Ibrahima innete, oo ɗoo kadi ko menen toujours wondi ton ko e junngo Ustaaz Abdallah ɗoo men woni e duɗaade. Ɓee ɗoo kadi ko ɓe binaani eddiraaɓe koto Amal Labbo, ɓe maake Ustaaz Abdullahi e Abdurahman. Donc haray men fof amen ko ton men wondi. Ɓe wondi ɗoo ɓen ko sosaɓe ɓe wondi e mécanicien ɓe programme ɓe seenorno yewtere gaawal to Hankumbiya. Donc ɓay haray ɓe humpitike o haaju ɗoo no fewniri gaani, ɓe inni haray heɓe yiɗi seenagol ga tawde programme o. Haray so yii ɓe ɗoo haray ko hoore ngol laawol non. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jooni haray yo waawi hewtinde yewtere micro on, ɓe fuɗɗano e yewtere nden, inchallah. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray min ko mara ko mi watta ɗoo seeɗa, haray fii senngo enen wonaaɓe waɗaneede yewtere nden. Haray torii haray jamaa on yo haray yo jento yewtere nden moƴƴa. E fii yo faam ko fii honɗun ɓe wonɗen jonnude micro on ɗoo, haray fellitee, fellitee. Kala ko nanɗon ɓee ɗoo no yewta e senngo Lislaam, haray jogoree ɗun ƴakkirɗe mon ɗen. Ko waɗi, wonaa ko hoccitaa haray ɓe woni e wowlude. Ko ko jolli, ko ko joli e sunna Nulaaɗo selluɗo on. E fayda, wano gaa enen e nanande maɓɓe en anndaa. Kono menen wonɓe ka capital ɓen, meɗen anndi. Ko ɓuri heewde ko on anndi fenɗo wano Lagine ɗoo, eɗen anndi wano wontirɓe Konaakiri nanande Docteur Amadou Wuri. E duɗiiɓe Saudi haa ɓen ton tigi tigi, moodi seeri tigi ko gannduɗo ɓe artiri ɓe Lagine ɗoo, ɓe tabiti Lagine ɗoo. Kono fewndo ɗoo Docteur Amadou ɓuri heewde kon si noddaama yewtere fii Islaam, e ko ɓuri heewde kon, ɓe nodday ɓee ɗoo, ɓe baka ɓe takko maɓɓe, ko honɗun waɗi? Alluwal maɓɓe no toowi, kono hiɓe jaɓi Ustaaz Abdallaha, Alla no okki ɓe ko wiyetee kon ɗemngal laaɓungal e faamu. Haray kala ko nanuɗen ɗoo, ko yowiti e Lislaam kon, haray wota e waɗu si maa e saa. Ko selli ken, si a jogitike, anndu haray ko kaŋŋe jogitiɗaa. Si a yahii ɗun non haa Makka, a taway ko sayde woni ko yowiti e Lislaam, haray hulaa a hersa. Haray ko ɗun tori jamaa on, haray ko en jento yewtere ko nan e yewteede kon, fii en faamu. Haray ko ɗun, wassalaam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعلنا مسلمين. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونصلي ونسلم على رسوله الكريم ونبينا الأعظم وشفيعنا وأفضل الثقلين نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، haray ɓaawo nde yettuɗen Allah tabaaraka wa ta'ala, waɗuɗo en julɓe, o tagi en, o addi en ka hoore leydi ɗoo, o moƴƴori e meɗen jokkingol en Islaam, tawi no woodi moƴƴere attiinde nden, ko en jibinaaɓe kadi e galleeji Islaam, tawi mawɓe meɗen, e baabiraaɓe meɗen, maamiraaɓe meɗen, soriraaɓe meɗen ko julɓe. Tawi lislaamu wonaa ko abbiɗen ka sakkitorde gaa, ko ko ɓooyuɗen e muuɗum. Wonaa fii no woodi ɲande naatuɗen e muuɗum. Islaam ko en jokkuɓe Islaam nde hewti ka meɗen gaa. Kono enen jibinaɗen e muuɗum, tawɗen mawɓe meɗen hino tinnori oo ɗoo diina Islaam, tawɗen ngurndan maɓɓe ɗan, ɗan fow e majjan ko ngurndan Islaamuyanko jan. Hiɗen yetta Alla e dow nden moƴƴere, hiɗen jarna mo kanko Alla jaaroore nde o foddi, himo handi e jarneede e yetteede. Sabu fa huwal jaliilu, kanko woni tedduɗo mawnuɗo on, al mustahiqqu bil ibadati wa shukri, kanko woni on Joomiraaɗo handuɗo e dewal ngal, handi e jarneede. En jarnii mo, en yettii mo, en du'anike Annabi meɗen ɓurnaaɗo tageefo, nuliraaɗo e meɗen yurmeende, ɓurnaaɗo jinna e yimɓe, e no Ceerno meɗen on wi'iri en non ka Burda, o wi'i, "Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni." Kanko woni kooho tedda ko'e en ɗiɗo, ɗum woni jinna e yimɓe. Kanko woni kadi kooho ko tagaa adda aduna kon fow. E kon ko tummbondiroytee kon fow kadi laakara, yawmal qiyaama, ko kanko woni al afdal. Yo Alla ɓeydu jam e kisiyee e makko, kanko e ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko ɓen, e denndaangal ɓeynguure makko nden, e kala julɗo taaɓiiɗo taaɓannde makko no haaniri non haa ɲande Alla roni leydi ndin. Yo Alla yaafano en mawɓe meɗen hikkorɓe yeeso, o dannda en haqqeeji wuuridaaɓe. Haray, musiɓɓe musidal Ɓunndu Barke, almaamiiɓe, taalibaaɓe, baabiraaɓe, neeniraaɓe e fayɓe, jooɗiiɓe e yaltuɓe, haray men weltanike on, men torike Alla tabaaraka wa ta'aala yo weltano on. Sabu neɗɗanke ko weltanii goɗɗo woo, ko waawi ko moose e dokkal e waynondiral moƴƴal. Allaahu tabaaraka wa ta'aala, si o weltanike goɗɗo, joddinin ko aljanna. Jooni non, o aljanna wonaa ɗo yewteede fii muuɗum. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Aljannatu sil'atun ghaaliya." Ko marchandise seera piriijo wi'etee aljanna. Sabu ko woni e nder makko kon, yiitere yi'aari, nowru nanaari, hunduko waawaari fillaade, ɓernde e ƴoyre mun e kala banteyaagal mun, waawaari moƴƴinde, heftande no aljanna sifori. Haray yo Alla yaafano en bakkaatuuji men ɗin, o naado en aljanna. Haray ko mi attoraynoo kon, ko ɗum woni en yewtiino ɗum ɲalorma ko salmondirɗen ka ɓaawo alansara. Haray Ɓunndu Barke, yo mawɓe ɓen ɓeydu jarnugol Alla e yettugol mo. Okkeede diina, okkee kadi ɓiɓɓe moƴƴuɓe, yeɗɗuɓe, feewuɓe e baŋŋe diina, woɗɗitiiɓe piiji ɗi annduɗen ko woɓɓe jokki ka ca'e, ɗum ko neema moolanaaɗo, neema wonɗo daliil, yangi mon ki yeebaaki, du'aaji mon ɗin ruttaaka. Haray fa a'malukum mashkura wa da'watukum mustajaba. Yangiiji mon ɗin, ɗi yeebaaki, ɗi alaa yeebaade ta Alla yeebu ɗi. Du'aaji mon ɗin, ɗi ruttaaka ta Alla ruttu ɗi. Sukaaɓe mooɗon ɓen, min yeruɓe mi hawrondiri ɓen, ɓe mi wondi ɓen Konaakiri. Oo ɗoo haray no gasa ko jombugol makko ngol ɗoo, e egginta mo mbalndi ndin, hakkee ko men woowondiri kon. Wonaa non oo ɗoo tun, oo ɗoo Habiibu, oya Abdullahi, min ko on woni chauffeur jam principal on, tigi tigiijo on. E ɓe buy e maɓɓe. On ɗon, ɓe fow hiɓe acciti haajuuji maɓɓe, sutii lan, teddini, darii fii janngugol, annda diina kan. E hoore kadi ko sukaaɓe anndiraaɓe needi. E ko wano nin kadi, sukaaɓe mooɗon ɓe on tigi anndi kadi teleren Gambi, Senegaal, Maali, ɓe fow ko anndiraa ko tinnaare, hay si ɓe yaajiraaka jawle, kono non ko soobiniiɓe e ɗaɓɓugol ka laaɓi dagii. Haray yo Alla yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. E ko falaɗen yewtude fii muuɗum kon, en yewtay ɗoo toɓɓe tati ka hirde meɗen. En hiiriray ngol ɗoo konngol ngol Alla tabaaraka wa ta'aala tagiri en fii ɲinnugol ka hoore leydi ɗoo. Konngol ngol anndanɗaa hoore maa, ko kanngol woni miftahul Islam. Ko kanngol diina Islaamu kan sottiraa. Kanngol woni saabiwal, yani Islaamu ngal. Konngol ngol anndanɗaa hoore maa ngol, biha tushfa'u lil umma yawmal qiyama. Ko sabu ngol konngol ɗon, ɗee ɗoo mofte Islaamu tefiniraynoytee ɲande darngal. Ɗun le ko honɗun? Ko konngol tawhiid, kalimatu la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. E ko konngol, ko ɗun waɗi Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o maaki konngol yaltaari e hunduko goɗɗo teddungol yiɗaangol ka Alla, haa hewti konngol la ilaha illallah. O maaki kadi kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, si tawii konngol laa ilaaha illallahu ngol ƴettaama, fawaama e beɗo balansi, fii yo peese, peesindiraama e aduna, ad-dunya wa ma alayha, la tazinu aw la yazinu qawlu laa ilaaha illallah. O maaki, o wondi konngol laa ilaaha illallahu on jiccay ngol peesay. Ko konngol hingol wowlee ka ɗenngal, hingol wowleede ka ɗenngal ɗoo, kono julɓe ɓen, e ko ngol tindini kon, e no ngol jogitortee non, e no yimɓe maggol ɗon haani wowde non, ɗun kan hino mankiri julɓe heewuɓe. Sabu hiɗen anndi no jeyaa ɓee heeferɓe makkankooɓe, ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonnoo gerdude, ɓe sattinno fii jaɓugol laa ilaaha illallahu, hattirde sattingol. E nder ko Nelaaɗo gerdata e maɓɓe kon, ɓe wi'i ko haɗi ɓe jaɓa konngol laa ilaaha illallahu ngol kon, ko parce que ɓe wakkilaaki, sabu non ɓe wakkilaaki yo reweteeɗo on wonu gooto. Haa ɓe wi'i, "Aja'ala al-alihata ilahan wahidan?" Ene, Muhammadu faala waɗde reweteeɗi ɗin fow reweteeɗo gooto? "Inna hadha la shay'un ujab." Ɓe wi'i ɗun ko huunde ŋalɗinde. Tawi jaka kamɓe ɓe faami konngol laa ilaaha illallahu ngol ko ngol faandi, ko ja'alul alihata jami'an ilahan wahidan. Ko waɗugol kala ko wonaa reweede kon reweteeɗo gooto. E jooni non, si konngol ngol, si a waɗii ɗun, a wootinɗinii, a wajjinɗinii mo kanko reweteeɗo on, tawi naa ɗiɗo, naa o tato, naa o njowo, ko o gooto bajjo, hande kadi a ɗoworay yamirooje makko ɗen e daranagol kon ko o yamiri, e ɗoworgol haɗitagol e kon ko o haɗi e muuɗum. Ka on tigi waɗi yamiraaɗi Alla ɗin ɗon, o woɗɗitii haɗaaɗi Alla ɗin ɗon, o heɓii ko wi'etee kon samratu qawli laa ilaaha illallahu on, dimɗe konngol ngol. Dimɗe konngol ngol ko kulol Alla. Kulol Alla no firaa e konnguɗi gila e fewndo sahaabaaɓe ɓen haa e karamokooɓe zamaanu meɗen. Giral arngal woo ngal etoto, heɓoto e ngal ɗon giral etotooɓe fii firtugol ko honɗun woni kulol Alla. Ka sahaabaaɓe ɓen, ɓe faamini en wonde ko wi'etee kulol Alla ko rentaare. Ko rentagol e ɗin ɗi Alla haɗi. Ko ɗun waɗi, jannaɗen wonde gooto e taabi'iina en ɲande goo, himo wondi e geɗal Seydina Umar bun al-Khattab on no maaki Abdullah ibn Umar. Ɓe ari haa nokku goo, o wi'i, "Hey ko Ayyu ibn Umar, miɗo faalaa yaa anndinan ko honɗun wi'etee kulol Alla." Tawi le mo anndi ɗun goy, kono mo faalaa janngude e juuɗe Abdullah ibn Umar faamu makko on. O wi'i, "Ko honɗun wi'etee kulol Alla?" Abdullah ibn Umar maaki, "Haray jokken tun laawol ngol, no gasa feeɲanay en jooni e hoore laawol ngol anndugol ko wi'etee kulol Alla." Ɓe ari haa nokku goo, ɓe tawi paykun no aynani goɗɗo dammi, njulaajo no halfini paykun dammi ayneteeɗi. Ɓe wi'i, "Paykun, ko jelu ɗii dammi?" O wi'i, "Mi halfina. Kono non, wano ngol ɗoo hino jara hasaaba kaari, sinndo on haɓɓino haa jon dammi ɗin ari, sabu min mi halfina." Abdullah ibn Umar maaki, "Jooni mi yoɓii ma coggu dammol ngol laabi ɗiɗi. Mi fawanii ma ɗon kadi buuɗi seeɗa, yeeyan dammol goo. So tawii jon dammi ɗin arii, wi'a ndaa fii maggol." Sabu dammi ɗin no ɗuuɗi, haqqil makko kin jaɓay. Paykun kun ɓanti wi'i Abdullahi ibn Umar, o wi'i, "Enee mawɓe, accanee lan haqqee. Saanga mi yeeyata dammol ngol mi jeyaa, mi jonnitoya jom maggol seeɗa, mi piya ɗuma ka jiifa, mi nanga laawol an mi yaha. Haray Alla taguɗo lan tagi dammi ɗin, tagi jon dammol ngol, hippi kammu ngun, daɗɗi leydi ndin, tagi on jarribori lan onon, e min o waɗɗo ki bonki ɗoo, haray Alla no haa honto haa waɗɗen ɗum? Haray ko honto Alla wonani en haa waɗuɗen sifa ɗum ka ley kammu makko, ka hoore leydi makko? Abdullah ibn Umar maaki, accir non. Ko oo ɗoo wonɗo takko an ɗoo lanndii lan ko wi'etee kulol Alla, mi inni yo men yahu ka hoore laawol, fa taqwallahi tu'rafu fil muttaqin. Ko wi'etee kulol Alla kon, ɗun no anndoo e jiyaaɓe Alla hulooɓe Alla ɓen. Kono kan ko wi'etee liimaanu, ko wi'etee kulol Alla, ko wi'etee ihsaan, e ko wi'etee jikku moƴƴo, fow e muuɗun ko ko fuɗi e nder ngol konngol laa ilaaha illallah. E etagol haa waawa wowlude konngol ngol no ngol winndori non ka ɗenngal muuɗun, hara bonnaari binndoodi maggol on, hara wi'aali laa ilaaha, maa wi'aali laylla, hara ko wi'ata ko laa ilaaha illallahu. Ɗun ko ko waɗɗii e daande kala julɗo. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Ko adii toɗɗaade e daande hellifaaɗo ko sellingol finde liimaanu mun. Non janngirɗen ka Lakhdariyu, ka na non janngirɗen, ko non janngirɗen. Ko adii toɗɗaade e daande hellifaaɗo taw ko sellingol finde liimaanu makko ngun. Liimaanu on non, fuɗɗoode finde liimaanu nden ko ma'rifatu qawli laa ilaaha illallah, ko anndugol konngol laa ilaaha illallah on. Ko ɗun waɗi haray cernooɓe buy no darii, no faalaa yo yimɓe ɓen janngu, kono hino foygintinde goɗɗi goo, hino teddinde goɗɗi goo. Wano wi'ugol yimɓe ɓen wakkilee janngon shari'a, janngee fiqhu, janngee taariika, janngee e siira, ɗun no moƴƴi, no himmi, no haani. Kono awwalu shay'in yudrasu fil islam ko at-tawhid. Arande huunde fow ko gasetee janngeede ka lislaam, joom mun heɓa malal ko tawhiid. Hiɗen geli ko ɗun Allah tabaaraka wa ta'ala tigi wi'i en ka Qur'an, "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik." Fa'lam, anndu, annahu, wonde la ilaha illa Allah, jojjuɗo e reweede, handi e reweede, maa reweteeɗo tawi no handi e dewal ngal alaa, si wonaa Allah, insinanoɗaa non jooni bakkaatuuji maa ɗin. Ceerno meɗen oo ɗoo mawɗo, o maaki wonde ɗun ɗoo no tindini wonde ko al ilmu qabla al qawli wal amal. Yaa anndu ɗoo taw ko anndugol Allah taw adi ma waɗɗaade gollugol ngol e wowlugol ngol. Anndugol Allah ngol ɗun woni awwalu shay'in yuhaqqaqu fil islam. Anndugol Allah tabaaraka wa ta'ala. Ko ɗun waɗi, si en ndaari wano defte mawɓe meɗen wallifaaɗe, wano deftere Ceerno Samba Mombeya nden, ɓe maaki jannga tawhiidu nahaw e bayaan. Ceerno Samba Mombeya, ɓe maaki jannga tawhiidu nahaw e bayaan. Bi maanaa janngu tawhiidu taw, jannga tawhiidu luga, nahaw e bayaan. Janngu tawhiid, jannga haala Arabu kan, jannga nahawu, jannga fannu wi'eteeɗo on balaaga. Ɓee ɗoo no sappi ka deftere maɓɓe Oogirde Malal wonde ko julɗo duwa attaade janngugol taw ko tawhiid. Sabu si tawhiid on selliraali on tigi, o yi'ete himo juula, o yi'e himo hoora, o yi'e himo hajja, o tawde kadi e shirku kadi. Shirku on non ko huunde nde anndanɗen hoore men. Qur'aana laɓɓinii fii shirku, wonde kala shirkanɗo Allah, o harminanaama naatugol aljanna. "Innahu man yushrik billah, faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu nnar." Sanne, sanne, anndu, kala shirkanɗo Allah, o harminanaama naatugol aljanna, werde makko nden ka yiite. Oo ɗoo aaya no winndii e nder ndee ɗoo simoore Al Imran. Allahu tabaaraka wa ta'ala yewti en kadi e aaya goo kadi. O wi'i, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah dey o yaafotaako, o jaɓata. Sanne, sanne o yaafotaako nde o kafidetee, nde o shirkantee. Himo yaafoo ko hewtaade shirku, wonande on mo o yiɗi yaafagol, e wonande on bakkaatu mo o yiɗi yaafagol. Amma shirku on, O laɓɓinani en wonde ɗum ɗon o accataa. Hino jeyaa non e shirkuuji feeñuɗi fewndo zamaanu meɗen ɗoo, ɓay lesooɓe leɗɗe sujjana ɓen ɗen, ɗum ɗuuɗaa, alaa fayda, ɗuuɗaa jooni e zamaanu meɗen. Ko shirku juulooɓe hoora ɓen tigi woni shirku zamaanu meɗen. Tawa neɗɗo no shirkude, himo haɓɓi talkuru. Yani himo juulude, kono himo haɓɓi talkuru. Himo juulude, himo ɓaaɓi baakawol. Himo juulude, himo mari fayande. Himo juulude, o yahay ka jalanji. Himo juulude, o wondiray hirnaange e funnaange. Himo juulude, o wondiray qaburuuji ɗin. Himo juulude, o ñaamataa piiji daganiiɗi mo. No woodi leɗɗe ɗe o defirtaa, no woodi ndiyan ɗan o ƴoogataa. Haanani julɓe goo no ara haa e caangol, salmina, sutaaki hay gooto wi'a, "Assalaamu aleykum, jon ɗoo no ɗoo?" Tawa on jon ɗon ko faandii ɗon ko jinnaaru jeyi ndiyan ɗan. Tawi le naa jinna jeyi ndiyan ɗan, ko Alla jeyi ndiyan. Huwa allazi anzala mina samaa'i ma'an. Alla woni saaƴinɗo immorde ka asama ndiyan ɗan. Ɗum fow ko shirkuuji ɗi anndanɗaa hoore maa, ɗi aray ka finde neɗɗanke on. Ɗi yanay ka kuuɗe makko, ɗi ara kadi ka konnguɗi makko. Tawi en fow hiɗen anndi ko wi'etee talkuru kon, e ko wi'etee baakan kon, e ko wi'etee jalan kon. Ɗii ɗoo fow, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe tumbii ɗum fow e maaku gooto, ɓe maaki ɗum ko shirku. Ɓe maaki, "Innama tama'imu wattiwalata, innama tama'imu wattiwala shirkun." Ɓe maaki, talki ɗin e baakanji ɗin, ɗi fow e majji ko shirku. Haa ɓe maaki nokku goo, kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Man allaqa tamimatan faqad ashrak." Kala haɓɓuɗo talkuru e muuɗum, ndaaren ka deftere wi'eteende Umdatul Ahkam. Ɓe maaki, kala wo haɓɓuɗo talkuru ndun, o kafidii Alla e mayru. Ko honɗum Nelaaɗo maakiri mo haɓɓii talkuru haray o shirkii, o heɓii Alla ɗimmo? Ko tawde neɗɗo ɓaaɓiiɗo maa baakiiɗo, woni wo e mun ko o waɗi, si tawii jonnoowo mo, jonnuɗo mo on jonnii mo ko jonni mo kon, yeetike mo taa seedu e ndu talkuru ɗoo. Ɲande o wallini ndun wo, o hawroyi e tanaa, nden ɲande ko hombo o ruttanta muuyango tanaa on? Ko talkuru ndun. O wi'ay ko ko mi acci ndu kon, ko ɗum faylan onan baraka. O nattantaa kodduriyee, ko Alla muuyi. Tawi le no jeyaa e tugaale iimaanu ɗen jeego. Gomɗinal men ngal no mahii e hoore tugaale jeego. En fow eɗen sutii ndee juulirde ɗoo no mahii e hoore tugaale kaa. Eɗen sutii ɗum ko wi'etenoo kon doose ɗen ka meɗen ɓaawo ɗoo. Hiɗen anndi suudu ndun ɗaggal ngal no mahii e hoore koyɗe nay. Taabal ngal no mahii e hoore koyɗe nay. Bani Aadama tigi ko buni ala rijlayni. Himo mahaa e dow tugaale ɗiɗi, ɗum woni koyɗe ɗen ɗiɗi. Islaamu mahaa e hoore tugaale jeego, gomɗinal ngal mahii e dow tugaale jeego. Islaamu mahii e dow tugaale jowi. Iimaanu on woni gomɗinal ngal mahii e hoore tugaale jeego, no jeyaa e ɗen tugaale jeego, an tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi. Ko yaa jaɓu, gomɗinaa kodduree on, boni moƴƴi ko muuyaango Alla. E jooni non, si tawii on tigi jonnaama talkuru ndun kadi, o yeetaama wonde si ɗa wondi e ndu wota hulu bone wo, o arii hawrugol e accident, o woopondirii accident on, accident on yanii e hoore goɗɗo goo. Si tawii ko jonnaaɗo talkuru yeetaa ndun wallitorte e fii daɗugol boneeji ɗin, nden ɲande ko Alla o jarnata kaa ko talkuru ndun? Wallaahi, haqqil makko yahataa e Alla. Ibliisa sakkoto mo e qirritanagol Alla moƴƴere. O jonnita yettoore nden e jaaroore nden talkuru ndun. "Aa, moodi, masha Allahu." No gasa o wi'a, "Mi yettii Alla banni mi haɓɓunoo ndu talkuru an." Ay, yettoore nden hootanii Alla, mantoore nden hootanii on ɗun, talkuru ndun. Yettoore e mantoore ko huunde wootere. Ɓe wi'ay ashukru wa sana'u. Ashukru ko bi ma'na al madhi, wa sana'u kadhalik. Jarnugol e mantugol ko huunde wootere firetee, ko yettoore. O wi'a, "Mi yettii Alla, banni mi haɓɓunoo talkuru an ndun." Maa wurin o yejjita Alla, o wi'a, "Si mi yaltidaano e ndu, ko ɗoo mi luttayno. Si mi yaltidaano e ndu, ko ɗoo mi luttayno." Ko ɗun addi yo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakan en talkuru ndun ko yen wallindu to. Ndaaro ngon, tentini sonnaaɓe ɓen. Si on tigi yehii ndaarugol, ko rideau Alla on o faalaa townude, o yurnoo gunndooji Alla ɗin. Miɗo faalaa yaade Konaakiri, ndaaranee lan si marsoyay. Hanno acciraa ɗun jeejugol Alla yo marsinanoye, yahaa non, ndaaraa si Alla ko moƴƴo, est-ce que o bonɗo. Ay pellet Alla ko moƴƴo. Si a torike mo haa ngo jaabinii, a nangii ngal, a hawroyay e moƴƴere nden. Ko woni, hay ka du'aaji meɗen, en hawjinay Alla tabaaraka wa ta'ala. Nelaaɗo Alla maaki, alayhi salatu wassalam, "Inna du'aakum la yustajabu ma lam ta'jalu." Du'aaji mon ɗin ɗi jaaboto, fanni on hawjinaari Alla. Wonaa wi'ugol Alla, "Mi torike ma, waɗɗo si mi waɗo." Annabi Muusa ko annabaajo Alla, Kalimur Rahman, yewtideteeɗo Alla, Qur'aana wi'i en, "Wa kallama Allahu Muusa takliman." Alla yewtiday e Muusa e yewta heɗito, yewta lanndito, lannde jaabo. Alla wi'a Muusa, Muusa inna naa Alla. Alla nana ko Muusa jaabii kon, Muusa nana ko Alla noddi mo kon. Ɗun woni, "Wa kallama Allahu Muusa takliman." O torino Alla ɲande goo. O wi'i, "Rabbana qad aatayta Fir'awna wa mala'ahu zinatan fil hayati dunya." O wi'i, "Alla, a tewike pas, a okki Fir'awna e yimɓe makko ɓen ngaluuji e cuɗaariiji aduna." O wi'i, "Alla, mi torike ma, muncidir jawle maɓɓe ɗen, nanngaa Fir'awna o." Annabi Muusa waɗi nde torunde, o torii Alla duuɓi 40. Annabi Muusa yejjitiino no torii e hoore Fir'awna. Alla wi'i mo, "Laqad ujibat da'watukuma." An e koto maa Haaruuna, ko torinoɗon kon, ko hande mi jaabini. Nden ɲande Alla wi'i Muusa, "Nanngu ngal yalta Misra." O fokkiti kanko e Banu Israil, ɓe ari han ka fonngo maayo, wonaa ɓe walleede ɓen ko dullanɓe Alla, sikkitiiɓe Alla, ɓe hoolaaki Muusa, heɓe hoolii ko gaynoowo haaju, ko moƴƴo, ko jogiiɗo haqqil, o wallay ɓe, woni ɓernde makko nden no laaɓi, kono ɓe sikkitii si tawii ɓe daɗay. Ɓe yeƴƴitii, ɓe haynii Fir'awna e koneeli mun ɗin, ɓe wi'i, "Inna la mudrakun." Ka rewruɗen woo ko en hewteteeɓe. Muusa hooliiɗo Alla mo waɗa e ɗiɗi on, Alla wi'i on daɗay, himo anndi daɗete. O hooloraa talkuru, o hooloraa biiniire, o hooloraa goɗɗo. O wi'i wota on maapo, "Inna ma'iya rabbi sayahdin." O wi'i, "Kalla, Ceerno Issaaqa mo doŋol. Doŋol non woɗɗaa on ɗoo goy moƴƴa." Ɓay si wi'aama doŋol, ko doŋol senngo pitaari ndin ga. Ceerno Issaaqa Doŋol, ɓe firi Qur'aana firo labaango, mawɓe fulɓe fuutankooɓe. Ɓe maaki ɓaawo koneeli Firawna ɗin wi'i, "Inna la mudrakun." Ɓe addi laamu woondugol fii yo ɓe tentin la mudrakun. Muusa ruttiri ɓe kadi kalla, kalla mo firtirto, kalla ko firtirɗo laa. Ɓe maaki, wona, waawaa wonde firtanii en, men woondii waɗay. Ɓeya wi'i men woondii en nanngete, kanko o wi'i waawaa wonde. Luttitani hombo? Kanko jon tawhiid mo shirkanta Alla on ka. Idan alfawzu wal falahu li ahli tawhiid. Polgal e malal ko jogii ɗun ko yimɓe tawhiid ɓen. Polgal ngal kanko hettunoo. O wi'i, "Kalla, o woye waawaa wonde. Inna ma'iya rabbi. Anndee hino wondi e an, jooma an. Sayahdin, o tindinay lan no gerɗen." Alla ɓanginani en ka Suuratul Baqara ko wi'inoo mo kon. Alla wi'i, "Ya Muusa, idrib bi asaka al bahar." Ƴettu tuggor ndun, luppoɗaa maayo ngon. O tappi maayo ngon tun, ngo feccii, ɓe lumbi. Firawna e koneeli mun ari ɗon, ɓe sikki ko laawol, annda ko halkorde. Ɓe ukkii, ɓe lutti ɗon. Ko ɗon Pullo Fuuta wi'ata, yo Alla dandu en sikkugol gayni hara gaynaari. Ayi, ɓeeɗa lumbi. Si en artitii ɓaawo seeɗa, si ɗen yewtude fii tawhiid, haray hiɗen yewtude fii konngol laa ilaaha illallahu ngol. Kala ko goɗɗo janngata, kala fannu mo janngata, attor fannu tawhiid. Kala yewtere nde jonnataa goɗɗo fii rinɗingol haqqil makko kin e laɓɓingol mo e fee Alla, haray yewtu mo yewtere tawhiid, sabu si neɗɗo on o anndii tawhiid on, o gollitirii tawhiid on, hay si tawii boneeji makko ɗiya peesoyaama, ɗi teddii ka balansi makko, o daɗay yiite. Imma o daɗira yaafaneede ɗiya fow, o naadee aljanna hara o ɓittinanaaka, maa o naɓee ka yiite, o sokee yeru bakkaatu on, o yaltinee, o naɓee aljanna. Ɗum ɗoo karamokooɓe ɓen hino yewti fii ɗum e defte njane. No woodi e yimɓe, ɓe naata yiite, ɓe sokee ton yeru bakkaatu maɓɓe on. No woodi e yimɓe, ɓe aray ka darngal, ɓe yaafanee ɗon e ɗon, ɓe surree. Ɓe feƴƴa ɓe yaha aljanna, ko aldaa e sattinaneede. No woodi yimɓe kadi arooɓe, wi'ee feƴƴee ka yiite, ko ton luttoton. Ko e homɓe non jeyaa ɓee arooɓe ka darngal tun wi'ee yo feƴƴu yaha aljanna bi gayri hisaab? Ko alladhina aashu tuula hayaatihim wa lam yushriku billahi ta'ala. Ɓen wuuruɓe ngurndan mun haa ɓe iwi aduna ɗoo, ɓe shirkanaari Allah, si ɓe aroyii ɲande darngal, ɓe naatoyay aljanna bi gayri hisaab. Fa ahlu tawhid, alladhina lam yalbisu imanahum bi zulmin. Ha? Ɓen ɓe tuppaari shirku e nder gomɗinal maɓɓe ngal, tawhiidu maɓɓe on, ɓe aroyay ka ɲande darngal, ko ɓe fanɗunoo julde woo, ko ɓe fanɗunoo korka woo, ko ɓe fanɗunoo ganndal woo, ɓe naatay aljanna hara ɓe hasbaaka. Amma ɓen tuppindirɓe, tawi wonde shirkay, wonde kadi wootinɗinay Allah, jillindiray, ɓen aroyay ka darngal, ɓe ɲaawee. Ko ɓen Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i en, "Fa amma man thaqulat mawazinuhu, fa huwa fi ishatin radiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu, fa ummuhu hawiya." Peese non, si tawii tawhiid on jicci boneeji ɗin, on tigi tongee seeɗa, o naɓee aljanna. Si tawii boneeji ɗin jicci, on tigi tongoyee ka yiite seeɗa, o nattee aljanna, ɓay tawhiid no ton. Kono non jon tawhiid luttataa ka yiite. Ko ɗum waɗi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illa Allahu dakhala al-janna." Kala mo konngol mum sakkitorol ka aduna ɗoo woni la ilaha illa Allahu, tawi ko ɗum o sakkiti wowlude, o maayi, o naatay aljanna. Sahaabaajo goo arno, o wi'i Nelaaɗo, e dow no golle makko wa'unoo woo, Nelaaɗo maaki, "Ala ma kana alayhi," e dow kala no o wa'unoo. Si konngol makko aduna sakkitorol woni la ilaha illallah, o naatay aljanna. E Cheikhul Islam Ibnu Qayyim al-Jawziyya, alayhi rahmatullah, o maaki wonde ko ɗon non wi'aa ndaaroyte. Si tawii konngol makko sakkitorol aduna woni la ilaha illallah, himo waɗnoo ton boneeji goo, ɗi peesaama, tawi o tuubanaano ɗii ɗoo, o nangee yeru bone on, o sakkitoroo aljanna. Si tawii kan ɗin alaa ton, ko moƴƴi ɗin ɓuri, ɗun kan tawtindirii e ko maayidi e konngol laa ilaaha illallaahu kon, o naɓee aljanna bi gayri hisaab, ko aldaa e hasbeede. Haray ko en wakkiloo janngen, fal nadrus fanna tawhiid. Wakkiloɗen janngen fannu tawhiid on. Janngen mo ganndal sellungal e juuɗe karamokooɓe joganiiɓe ɗun kadi faamu. Si cernoojo ko mbileejo, a addii deftere tawhiidi janngugol e juuɗe makko, o waylante haala kan. Si cernoojo shirkanay Alla, o gollay ko ko wi'etee kataba, o winnday lekki arsike, o faarinay, o lampoto. O ndaariray Alqur'aanaare nden. Si a addii deftere hatta Kitaab at-Tawhiid li Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, hara ko nden ƴettuɗaa jonnuɗaa mo. Nden ko nde très simple, nde weli janngude. Cerno no jippitii e ko wi'etee kon bi asfali al mustawa, fii yo yimɓe ɓen faamu. Kono hay si ko nden, hay si ko ɗee defte ɗe mawɓe men winndunoo ka meɗen gaa, ko wi'etee toɓɓe tawhiid kon, 20 waajibaat on. E 66 on wa 20 waajibaat, hay si ko ɗen jonnuɗaa neɗɗo shirkoowo yo janne, o waylay haala kan. Eɗen anndi ko ɓuri bonande haqqil bani Aadama ko ganndo ka. E ndu ɓanndu men ɗoo, ndu yiɗaa heege, ndu yiɗaa puƴe, ndu yiɗaa piyeede, ndu yiɗaa barmugol ka. Haqqil kañun no hisi ɗum fow. Haqqil ka mari ɗon, fuññataa, barmataa, kornataa, rusotaako ka. Ka woni ɗon ko ko wi'etee haqqil hewtugol ɗon, ko ganndal tun waawaa hewtireede ɗon. Ko ɗum waɗi, nde puƴe no tampina ɓanndu, si jon ganndal feewiraari en, kanko ko haqqil kin o fuññinoyta. Ko ɗum waɗi karamokooɓe heewɓe hannde ko ulamaa'u suu, wallaahi. Karamokooɓe aray ɓe mahude yimɓe ɓen e hoore boneeji e bonki. Ɓe waylana yimɓe ɓen diina kan, ɓe jonna ɓe diddu sawaab. Jooni goɗɗo yeeto ma wonde haray talkuru ko goonga, talkuru ndun no harmi. Kono si tawii ko Qur'aana winndi e mayru, en laala. Ɓeyna ko goonga, ndaarugol ngol no harmi. Kono si ko jikiriwol ngol daarirɗaa, maa kaamiluure nden, en laala. E jooni non, ko honɗun addi jikiriwol? Jikiriwol ko ko ndaariree kaa ko ko Alla jantoree? Moƴƴinɗo jikiri, e yeeyooɓe jikiri ɓen, e yiiraaɗo jikiri on tawi ko julɗo moƴƴo. Si a tummbindirii ɓe tato, a pottini a naɓi oya to, a naɓi oya to, a naɓi oya to, a lanndike mo bee maɓɓe sowndinɗo ko honɗun waɗiraa jikiriwol, o yetto makko ko wirdoree kaa. O yettaako makko ko ndaariree. Si a lanndike jannguɗo Chine, Chinoisjo julɗo, a janngi Jamaïcainjo julɗo, a lanndike Sénégalaisjo julɗo, Guinéenjo julɗo, a tummbindiraali ɓe, mo ɓe yo sowndo ma, ko honɗun addi Alqur'aana? O wowlataa toonin ko Alla wowli kon. Ko hudan lil muttaqin. Ko ko hulooɓe Alla feewira ka. Est-ce que en janngii ka Qur'aana ka Alla wi'i yo Qur'aana ndaarire? Ko yi'uɗen ko Alla sifii Qur'aana kon, fuu ko ko dambidaa e peewal. Ko hudan lil muttaqin. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minin. Hein? Ko Qur'aanaare nden nde tindinay ɓe gomɗinɓe Alla faade laawol peewal. Nokku goo Alla wi'i, "Innahu latanzilu rabbil alamin. Nazalat bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirina." Ka Nelaaɗo tigi Alla tabaraka wa taala wi'i, "Min jippini nde Alqur'aanaare e maaɗa, ko Jibriilu non addi nde. Nde naada ka fondo maaɗa ɗo, Jibriilu naadi nde ɗon, fii yaa laato waajortooɗo Qur'aanaare nde." Si tawii hino wallitoree nun e ndaaro, en yi'ayno ka winndii kadi a wallitoree kadi e ndaaro ka. Kono fii yaa waajo, e fii yo nde fewnu, ko nde peewal, ko nde laawol peewal, ko nde annoora, ko nde nuurun mubiinun. Ko ɗun yi'uɗen e nder Alqur'aana. Idan, ndaarirɗo Alqur'aana on, o tooñii Alqur'aana, nde araari ko ndaarire. Ndaaro, ko ɗun wi'etee ndureyaagal. Accee ndaaren ko Ceerno Samba mo Mbeya, waliyu Fuuta, ko maaki kon fii ndureyaagal. Ceerno Samba mo Mbeya, ɓaawo ɓe winndii Oogirde Malal, e deftere nden tigi nde juuɗe meɗen ɗoo, hara naa ko fiinanoɗen kon ka meɗen too. Hara ko kayre tigi, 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 tigi. Kayre Oogirde Malal, Ceerno Samba mo Mbeya hino yewti fii ko hawnii, fawnii, hawnii e fii o ndureyaagal. E o kirse ko yaltata e ndaaro, e kirse ko yaltata kon e ko wi'etee kon koyɗi. Ɓe maaki, kamɓe Ceerno Samba mo Mbeya, e hiɓe yewta ka Oogirde Malal, fii yo yimɓe ɓen faamu. Ɓaawo eɗon geli Oogirde Malal nden wi'eteende Ma'dinu Sa'ada, kayre Oogirde Malal ko waɗno haa Ceerno Samba mo Mbeya winndi nde. Ko hari ganndal ngal hulanaama ka meɗen, fii wota yimɓe ɓen fow wonu gaa kadi julɓe yeɗɗuɓe, kono ɓe fow e maɓɓe ɓe wona aarabeeɓe. Tawa hay gooto anndataa hannde kadi ko wi'etee kon Pular. Ɓe maaki, miɗo jantora himmuɗi haala Pular, kano newnani faamu nanir jaɓugol. Yoga Fulɓe no jannga ko tinndiniraa Arabiya, o luttay sikkitagol. Sabu neɗɗo ko haala mu'un newotoo nde o faaminiree ko wi'aa ka ƴiyal. Tawi ko ɓe faalaa ko yo yimɓe ɓen janngu diina kan e ɗemngal Pular. On tuman ɓe winndi deftere wi'etee nden Oogirde Malal. Hinde wi'ee fewndo ɗoo Ma'dinu Sa'ada, wonande waawuɓe ɓe Allaahu tabaaraka wa ta'aala newnani ɓen e waawugol wattugol nde ka haala Aarabu. E hoore kadi hino newnaa. Ɓay si en yannganike defte mawɓe meɗen ɓen, haray en faayaari. Ɓe maaki, kamɓe Ceerno Samba mo Mbeya, ɓe maaki, wota ndurndo honaa, wota ndawru waraa. Roninay sumugol. Wota ndurndo honaa, wota ndawru waraa. Wota waɗu ndureyaagal ka heɓaa goɗɗun. Wota geru goɗɗo wonaa sabu makko. Sabu roninay sumugol. Ene, ndurndiiɗo e ndurndanaaɗo, ɓe fow ko nanngiiɓe kaa. Kono non warɗo e gerɗo e geraaɗo, geraaɗo kan ɗoo, on kan ko fowtinaaɗo kaa. Ɓay no woodi gereeji waɗeteeɗi goɗɗo sendee e jawdi, tawa fii jawdi si mo faalaa, hay si a waɗii mo directeur Banque mondiale on, o heɓataa goɗɗun. Hara ko ñoƴƴinaaɗo fii wota gonngel heɓo. No woodi kadi geraaɓe fii wota ganndal naatu, haqqil ki junnitaa. No woodi kadi geraaɓe joɗɗinaa, koyɗe mum waraa, tere mum waraa. No woodi waɗooɓe ɗen golle ɗon tawa ɓe waawi jogaade awra gorko. Sonnaajo on ara o wi'a, "Wallee lan, siinaa an laaworii moodi an, ɓe naaddu seeɗa." Ɓe jonna mo ko o jogoo, si gorko on no ka makko, haray ko Saadu e Faatu. So yaari ka siinaa makko, ko Mariyama e Kajjatu. Ɗaa ko ɓe rewɓe ɗiɗo. Tawa gaynataa haaju. No woodi waɗooɓe ɗun. Jooni non hakkunde waɗɗo on e waɗaaɗo on, pellet waɗaaɗo on kan, o heɓii tanaa. Sabu o lorrike. Kono non, ko kanko doo kadi woni malaaɗo on. Sabu waɗɗo e waɗaaɗo, ɓee ɗiɗo naa nokku ngootun darnoytee yawmal qiyaama. Haa kamɓe Ceerno Samba mo Mbeya ɓe maaki nder ton, Wota ñaamu ko jiibi, ko hirsantee korteeji e koyɗi e ndurndanagol. Ɗum kadi ka deftere Oogirde Malal janngaande Fuuta ɗoo. Ɗum non onon, ndii leydi ka wonɗen ɗoo, Ɓunndu Barke e koɗooli hikkondiɗi ɗoo fof, ko onon woni karamokooɓe Mombeya ɓen. Sabu Ceerno Sammba Mombeya, ko ɗoo adii janngude diina Buruuji ɗoo, ka Ceerno Muhammadu Njandi. Ko ɗoo ɓe adii janngude. Menen meɗen jogii e ngal teddungal moolanaangal fii ko wi'etee kon hirnaange Labe. Ko ɗoo ɓe adii janngude. Awa. E jooni non, ɓe maaki wota ñaamu ko jiibi, ko hirsantee, korteeji e koyɗi e ndurndanagol. Kala ñaametee sadaka mo ndureejo yamiri yo itte, ko sadaka harmuɗo ñaamugol. Kala kirse yaltuɗe e ndaaro maa e koyɗol, teewu mun no harmi ñaamugol. Mi sikku naa haala an min, ko haala mawɓe men ɓen. Wota ñaamu ko jiibi, ko hirsantee, korteeji e koyɗi e ndurndanagol. Kon ko ndure itti e kon ko hoyɗaa. Sadaka koyɗol alaa hay nokku ka humii ka diina. Sabu, si a hoyɗii ɗoo jooni mira ñiiri, a defii mo, a addii ka juulirde, jamaa on ñaami. Ñande hoyɗuɗaa hiɗa sunna juulirde nden, haray sunnaande. Ko hatta waɗaa ɗum, ko tawde koyɗol ko henndu. Wonaa ko koyɗol tindin maa o watta. Kono haray wakkiiɓe dolokkaaje ɓen, taari meetelli no haɓɓitii. Diina kan wonay kuyerje maɓɓe ko ɓe wuurira. Ɓen jaɓataa sifa ɗii wowley goy. Ko ngan no woodi waɗɓe dolokkaaji, teniiji Lislaam, tawi Lislaamu ka maɓɓe ko kuyerwal naforngal. Wawa ko yewɗen kon ñalorma, ɓe waɗi Lislaam liwndu. Ko ɓe tettira teddule maɓɓe e jawle yimɓe. Eɗen anndi liwndu no hitti fannii hindu tettireede. Si gaynaama tetteede, leemune e manngo ko tettaa kon fof waɗee e miran naadee ka suudu ombe, liwndu kañum waala ka yaasi. Yimɓe goo ko non waɗi Lislaam, Lislaamu yo perdu, kamɓe ɓe gaño tun. Lislaamu yo yanu, kamɓe ɓe teddu tun. Lislaamu yo jaasu, kamɓe ɓe, yo ɓe yaaru tun yeeso. Kala karamokoojo, kala okkaaɗo ganndal, tawi ko ɗum woni jikku makko e baŋŋe Lislaam, hay o teddi aduna ɗoo, hay o heɓi ɗoo, battane makko on ko wirtere e jaasere ka Allah tabaaraka wa ta'ala. No wayi wa si ko ɓen Allah wi'i, "Wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun." Feeñanoyay ɓe ka Allah ko ɓe sikkaano. Nelaaɗo no yewti e hadiise selluɗo, ɓe maaki ñande darngal en aroyay yi'en mo hoolinoɗen, ceernoojo mo accannoɗen. Si fow du'ike, si on du'aaki, haray ɓernde men ɓuttaari. Fow no hoolori mo, no yongitori mo. Hay ka Allah, yimɓe ɓen no hoolori mo wonde o wallay ɓe, ɓe daɗoya. Aroyee ñande darngal, yimɓe ɓen hayno o no jolkaa. Waɗaa jolokooje, haɓɓaa, taaraa han ka daande, malayka no piɗɗoroo mo wano paykun piɗɗorta balorre non. Hiɓe talla mo ruka, hay ninsere. O haynoo ɓe tun, o ugginoo, yimɓe ɓen anndita mo, ɓe inna, "Ceerno en, ko onon le men hoolornoo." Malaykaaɓe ɓen inna, "Ɓay hari on anndaa gunndooji oo ɗin." Jamaa on doga pottitoo. Ko ɗum waɗi, yo Allah dandu en e wi'eede hiɗen anndi, janfoɗen yimɓe ɓen. Konngol laa ilaaha illallahu ngol, ka raɓɓinɗingol, ko konngol ngol anndanɗaa hoore maa hingol mofti. Hingol mofti ko wi'etee dame ɗiɗi. Damal naatirngal e yaltirngal. Kono ɗin konnguɗi ɗiɗi ko yaltirgal ngal adortoɗen. Bi maana laa ilaaha illallahu ko kalima, ko wi'etee ko kalima himo waɗi dammu, bi maana himo waɗi tarkiib min kalimatayni aw jumlatayni. Himo woni hunaka jumla naf'iyya wa hunaka jumla isbatiyya. Wano karamokooɓe wi'irta non, laa ilaaha illallahu no jogii riiwande taw e tabintinande. Ko ɗum waɗi ko bee sellinaa konngol ngol. Anndaa kadi firo maggol. En yi'ay jooni ko Ceerno Sammba Mombeya maaki fii ɗum. Ko yo a anndu maanaa konngol ngol, daroɗaa e ko ngol tinndin maa kon, reenoɗaa e ko bonnitata ngol kon. Ɓay mo salligike hewtii ka ndiyan alaa, haray himo wattani haqqil tun taa goɗɗum fuuto kaa. Sabu o yanngoto si o heyɗintina salligi. Awa laa ilaaha illallah on si ngol fuutike ma, haray hettugol ngol kadi ko fuɗɗitagol diina e baa. Ɗum non no woodi bonnayɗi konngol ngol. Konngol ngol no jogii nafyu, riiwande. Si a wi'ii laa ilaaha, haray ko wi'uɗaa reweteeɗo woo alaa. Mo no faalaa takkay ɗon hay Allah. Reweteeɗo woo alaa hay Allah. Artiraa non isbaat on. Isbaat on ko honɗum? Ko tabintingol ngol dewal ngal. Ngal dewal ngal riiwuɗaa e kala ko wonaa reweede e ko sikkaa no rewee, e ko tamƴinaa no gasee reweede, a riiwii dewal a itti e mun, artiranaa ngal hannduɗo e maggal ngal, halduɗo e maggal on ko hombo? Allah. Wi'aa illa Allahu, sinaa Allah. Ko ɗum waɗi konngol ngol e hoore mun ko e sellingol. Naa wi'ugol laa ilaa, laa ilaa. Sifa ko rewɓe men nuurata ka huppo keyngu. Ɓay ɗon anndi, sonnaaɓe ɓen, woɓɓe wi'a jiiɗira, kono wowlirtaake non. Allah no tagi yimɓe ɓen, o yiɗini yimɓe ɓen nanugol konnguɗi tedduɗi. Sa wi'i jiiɗira, ɓe nervay. Kono sonnaaɓe ɓen, hiɓe fecci pecce. Ɓe anndaa diina ɓen, wallahi, hiɓe hulɓinani en ɓuri hay bolle, hay si mboddi naati ka ley danki meɗen. Debbo mo alaa diina, faamaa diina, no hulɓinii ɓuri fintoori e fooyoonde. Tan ko wiyetee fooyoonde, mawɓe ɓen no geli, kono sukaaɓe ɓen fanɗi annduɗo ɗum, tuubele njane. A maray suudu nder ton si ɗa faalaa. Eey, caaya no wiyee nokkeeli goo. Jooni non si mboddi naati ɗon marike, wiyaama Ceerno en wattanee haqqil goɗɗum no nder ton. A ugginike a tawi ko mboddi. Ɗum e hulɓinaade, debbo mo alaa diina, alaa tawhiid, feewaa, ne'aaka needi moƴƴiri, no hulɓinii ɓuri ndin. Sabu so o naatii ka maa ɗi, o faway maa ɗin, ko taƴo enɗan, koto maa en yiɗaama, bappa maa ɓe kelɗaa, neene maa ɓe ko ñanneeɓe, ben maa ɓe wallaano ma, ko ɗii debbo maa si kelɗaa, ko ɗii o anndinay ma haa o sende musidal ngal. O yeeto ma o niɓɓugol ka juulirde, ñande bandi nangi on ɗoo woo, mi jokkitataa. O sende juuloygol habboo darsu ka juulirde. Si sonnaajo yeɗɗaa, ko non o wa'ata. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al mar'atu saliha ko jannatu dunya." Ɓe maaki, sonnaajo moƴƴo ko aljanna aduna. Ɓe maaki nokku goo, "Ad-dunya mal'unatun wa mal'unatun ma fiha." Aduna fow ko huɗaa ɗum. Ko woni aduna kon fow ko huɗaa ɗum. Sinaa honɗum? Zikrullahi, jantoore innde Allah. E ɓe maaki, "Wal mar'atu saliha," e debbo moƴƴo. Sonnaajo moƴƴo e annditugol Allah, jantoo Allah, rewa Allah, ɗoftoo Allah, ko ɗum tun ari aduna ɗoo ko tawi no du'anaa, ko heddii kon fow ko huɗaa ɗum. Haa Nelaaɗo sallam maaki wonde si Allah okkii gorko sonnaajo moƴƴo, haray Allah jonnii mo feccere e aljanna on, yo tinnano ndeya feccere, o wakkiloo no nde heɓora. Tawi non an ɓeyngu maa ko paɗe, maaro, furnu, kembu, leɗɗe, ñamaku, lanɗan tun o lanndoto ma. O lanndotaako ma wallan mi heɓa deftere mi jannga. O lanndotaako ma ko honto janngetee ɗoo. O wi'ataa ene noddinaama juulen. Haa Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam nokku goo, ɓe maaki yo Allah yurmin suddiiɗo, finuɗo jemma, immi salligi faale naafugol, tawi moodi mun no ɗaani, ceerno en, ceerno en, ceerno en, o tawi ɓee ɗoo de, ha, ɓe muutike. O wujoyi ndiyan ka newre makko, o ari o woogi ka kuupi maɓɓe, o bonni ɗoyngol ngol. Nelaaɗo maaki yo Allah yurmin on sonnaajo. Ey, taw si ko sifa ɓen jogiɗen. Aw ko ɓuri hulɓinaade kan taw, a tawi si sonnaajo on no hirrirde to aynay paccal, haray gori ngin no hirra to aynay totiwil. Ko kooyo kaaya e nder suudu ndun. A nantaa Qur'aan no janngee, juuletaake, tawi le pellet. Wa billahi, billahi, wallahi, tallahi, no jeyaa e ko naadi neɗɗo aljanna, ko ɓuri yaawude naadugol neɗɗo aljanna julde jemma. Ko Qur'aana sifii ɗum. "Wa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un." Fanɗi yimɓe naatuɓe aljanna ɓen ko ɗaanotonoo jemma. Si en artii e konngol ngol, si a waɗii nafyu, laa ilaaha, a riiwii dewal, a ittii e kala ko rewaa, ɗum woni a wi'ii laa ma'buuda haqqan. Aw battan, reweteeɗo alaa few. Si a wi'i illa Allah, faqad asbatta al ibada li mustahiqiha. Haray a tabintinanii dewal ngal jom maggal, handuɗo e maggal on woni Allahu. Mo sintiray ko yo wakkilo, o faama ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki wonde naange ngen ƴellitaaki, henndu ndun wifaari ka hoore leydi ɗoo. Saa'i fewndaaki haa hewti saa'i ka konngol laa ilaaha illallahu wowlaa. Ko ɗum waɗi konngol ngol naanen ka Ceerno Samba Mombeya ɓe maaki, wota ndurndo hona, wota ndawru wara, wota mbilɗo, ɗum roninay somugol. Ayi, wata ndurndo. Ta waɗu ndureyaagal mecce ka heɓa goɗɗum. Wata ndawru wara, wata wonu sabu goɗɗo o maaya. Wata mbilɗo, wata waɗu mbileyaagal. Ko wi'etee bileyaagal ko waylugol piiji. Kocciri ƴettee waɗee haa mbeñu miran heewa. On tigi ara jannga kirun karun ɗon, suddita tawee ko ñiiri, rigra. Maa ƴetta ɗoo hayre bugoo, teɓɓitoo, tawee ko woofoonde. Maa o daroo ɗoo o muta, yi'en mo e nder biiniiri. Ko ɗum wi'etee as-sihir. Ko wi'etee ndure kon e ndurdagol, ko ɗum woni bakkaatu ɗimmo ɓurɗo bonde on e bakkaatuuji ɗin. Karamokooɓe goo wurin jaɓa wonde mbilehu ko bakkaatu, bal mbilehu ko daakhilun fi shirki, ko e nder shirku on mbilehu jeyaa. Woɓɓe inni ash-shirku akbaru zunubi, wano anndirɗen non ɗum ɓuri mawnde e bakkaatu, summa sihr, refti mbilehu ngun. Ko ɗum waɗi mbileejo, so o hirsii ñaametaake. So o julnii, juulugol ɓaawo makko sellataa. O resintaake kadi sonnaajo gomɗinɗo Alla, wonaa kadi, si o darike kadi e saffewol julɓe du'anagol furee julɗo, ko yo pottine. Sa fotti e makko, wi'ugol mo, "Assalaamu aleykum," hino harmi. So o hiwroriima ɗo, wi'i, "Wa aleyk." Hay o wi'i, "Kisiyee Alla e maa," wi'a, "An kadi ko hannduɗaa kon e maa. An kadi e maa, honɗun ko hannduɗaa kon kuddi? La'natullahi aleyk." Ko non mbile hiwrortee. Si nawnii ndaaretaake, si maayii naɓetaake ka berɗe ka julɓe ɓen wattintee ɗon. No wattinirtee non kadi mbileejo si o maayii, ko sharia Islaamu o wi'i kon, wo ko yo ɓoggol ƴette haɓɓe ka daande. Ka fowre gaa, ka boɓi gaa, ɗon waɗee lince haa tekka. Fii wota yaawu rusagol. Ɓoggol ngol jonnee bilakorooɓe saare nden, ɓe pooɗa haa ka ngayka kan asiraa woo, untoyee nder ton on ɓe. Seedee mbile naa mo ko baa. Jooni non heewi e nokkeeli ko mbile woni ko teddinaa accanaa. Ɗun hay no julnude e juulirdaaje goo, taa ko almaami e juulirdaaje goo. Nokkeeli goo hara mawɗo gorol ngol, ɗun aliraaka meɗen gaa, kono nokkeeli goo hara e mawɓe gori goo, ko ɗun woni golle ɗen, ko mbileyaagal. Waylugol piiji, wi'ee ɓen ko ɓe waliyu. Waliyu Alla, ko Alla doo jonni sifa waliyaaɓe makko ɓen ka Qur'aana ko kulol makko. Wonaa waylugol piiji e mbilɗagol e eggingol cuuɗi e koɗooli e ñoggugol laawi e farñitugol ñalorma maarasi. E wi'eede ɓe sappii mo o waalaari, o taƴiti yeeso maɓɓe o bunɗi. Ɗun naa waliyu non, ɗun ko seytaan non. Allah tabaaraka wa ta'aala wi'i, "In awliya'uhu illa al-muttaqun." Waliyaaɓe Allah ɓen wonaari sinaa hulooɓe mo ɓen. Konngol laa ilaaha illallah ngol, Ceerno Samba Mombeya yewti e yewtere labaande fii konngol ngol. Ɓe maaki, fii en wakkilo anndugol ko wi'etee laa ilaaha illallah, ɓe maaki, si a hoyɗii ardin anndinagol. Si a hoyɗii ardin anndinagol, konngol liimaanu adaade lajal. Ɗun no labaane, si a hoyɗii ardin anndinagol, konngol liimaanu adaade lajal. Ko honɗun woni si a hoyɗii? Ko si a hellifaama. Si a hellifaama, ko yo a wakkilo kisan, ardinaa honɗun? Anndinagol. Honɗun woni ardingol? Ko hittingol e yaccagol. Ko honɗun woni ardinagol? Anndinagol ko janngugol. Fii no faamira. Wakkilo kisan yaccoɗaa janngaa konngol liimaanu. Konngol laa ilaaha illallah ngol adaade lajal. Ado mayde arde ma, wakkilo anndaa ko woni laa ilaaha illallahu. Ɓe maaki yeeso ɗon, ko woni ngol konngol, reweteeɗo tanaa Allaahu alaa, ko e makko Muhammadu nanngi nulal. Reweteeɗo tanaa Allaahu alaa, ko e makko Muhammadu nanngi nulal. Ay gaseteeɗo reweede, taa no hanndi e reweede ko wonaa Alla alaa, duwaaka heɓaade. Yaa anndu tun, Nelaaɗo de ko teddinteeɗo de iwtiree ɓaawo mun, sabu ko e Alla o nanngi nulal ngal. Ko ɗun woni, "Wa ma yantiqu anil hawa", o yewtiraali beleeɗe, "in huwa illa wahyu yuha." Ɓe maaki, ɓaawo ɓe du'anike Nelaaɗo ɗoo, ɓe maaki kamɓe Ceerno Samba Mombeya, anndaa wajibiiɗi e diddu mu'un. Waɗɗiiɗi ma ɗin anndugol e baŋŋe Alla, wakkiloɗaa anndaa ɗi, addaa kadi, anndaa kadi liddu majji on. Ko waɗɗi ma kon e baŋŋe Alla, geraa anndaa. Ko bonnanay ma ɗun kon kadi, geraa anndaa. Ɓe maaki yeeso ɗon, e dagiiɗi e lamɗo siforɗo kamal. Kamal ko bi maana kalima arabiya. Ɓe gollitiri, Ceerno Samba Mombeya ka oogirde malal, hay anglais hiɓe gollitiri e mayre. Ɓe maaki, wota ndaara min ɗurnoɗaa ko raytumi ko. Anndi right, Ka anglais ko writing, c'est le verbe écrire. Fi'lu kitaaba, ko winndugol. Hay ɗum ɓe gollitiri ko raytumi ko. Wonde ɓe gollitira konnguɗi e Aarabu, ɓe maaki kamɓe Ceerno Samba Mombeya, ɓe maaki, wakkiloɗaa han anndaa wajibiiɗi e liddu mu'un, anndaa kadi dagiiɗi e lamɗo siforɗo kamaal. Maanaa Alla o siforɗo timmal, anndaa piiji waɗɗiiɗi e makko, e piiji ɗi waɗɗaaki e makko. Wota bakku e Alla tooñe, wota bakku e Alla majjere, wota bakku e Alla kansun, wota bakku e Alla jiɓagol, wota bakku e Alla faljugol. Ɓay non julɓe no woodi hannde faljinɓe Alla goy. Si tawii Nelaaɗo faatike, ɓe wasiike sahaabaaɓe ɓen, ɓe wi'i, "Al khilaafatu fi Qurayshin", lontal ngal yonu ka Qurayshiyankooɓe ɓen. Sahaaba en fof fotti, waɗi Seydina Abubakar. An a ari a wi'i ɗum haana, a tappi ɓernde. Haray ko hombo wi'ɗaa falji ɗon? Ko Alla accuɗo haa ɗum waɗi on ka? A naati e faljingol Alla goy. Ɗum kadi nden fedde no woodi, fedde no feeñinee ɓaari. Ka meɗen ga hari nde anndaaka ga few, ko ɓooyunde non goy, feeñunde gila fewndo lontal Seydina Usmaan bun Affaan, ko kamɓe sahimbinno Seydina Usmaan bun Affaan, fedde no wi'ee As-Sabahiyya, ko ɓe wi'etee Ash-Shi'atu Rafida, Al-Mal'una. Fedde bonde e lan pernunde. Jooni non, Allahu tabaaraka wa taala ɓay yewti fii o mawnugol laa ilaaha illallahu, Ceerno Samba Mombeya maaki, simtirɗo mo anndaa ɗum o wa'ay neɗɗo, si tawi o sintirii kono o anndaa firo laa ilaaha illallahu, haray mo way wa hombo? Wa mo ɗonka si wuyɓi haɗaa yarugol. Wa mo ɗonka si wuyɓi haɗaa yarugol. Wo sintiroowo wi'a, "Laa ilaaha illallahu." Yee, ay mboddi, "Laa ilaaha illallahu. Laa ilaaha illallahu." Ay fureeji, "Laa ilaaha illallahu." A yii ƴiiwoonde, "Laa ilaaha illallahu." A yii joolol, "Laa ilaaha illallahu." Yee, wowloowo ɗum mo anndaa firo ɗum, no way wa neɗɗo ɗonɗaaɗo, o okkoraa ndiyan, o wi'i, "Hunduko an kon laaɓaa." Ɓe inni, "Wuyɓo non men okkore yareteeɗan." O wuyɓi haa gasi o tutti ɗan ɗon, o wi'i, "Addee yareteeɗan." Ɓe inni, "A tuttii ɗan yaraynoɗaa ɗan." On faamii ne? A tuttii ɗan yaraynoɗaa ɗan. Men alaa ndiyan goo, ko ɗan ɗon yaraynoɗaa. Wonaa ɗum woni o ɓeydanaama yangi? O wuyɓike fii yo yaru, o jonnaaka yareteeɗan. Neɗɗo sintirɗo mo anndaa laa ilaaha illallahu, Ceerno Samba Mombeya maaki ko non o wayi. Haray ka raɓɓiningol yewtere nden, hiɗen mari goɗɗum goo kadi ko faalɗen yewtude. Senngo laa ilaaha illallahu on, en daroto ɗoo. Konngol ngol, si tawii neɗɗo o wowlii ngol, maa o jibinaama e maggol, sabu ko tato wonani ngol konngol. Ko saliiɗo ngol few yeddi, wi'i faalaaka ngol, faalaaka Alla. Woɓɓe salii wurin, ɓe wi'i konngol ngol no ngol wowliraa woo, kamɓe ɓe goonginaa taw reweteeɗo no woodi. Les philosophes matérialistes, ɓen jaɓaa taw Alla no woodi goy. Awa, e arɓe wi'i, e wi'uɓe hii meɗen jaɓi Alla no woodi, kono non fii laa ilaaha illallahu on fow ko Alla sappani dewal, menen men ɗaɓɓay piiji ɗi men rewa, ɗi hino walla men menen e Alla men hettondira ko yaawi. Ɗon anndi ɓeya heeferɓe Makka, dartinooɓe Nelaaɗo, ko ɗum ɓe wi'no ka. Ɓe wi'i, "Muhammad, a sikku men anndaa Alla, ko Alla tagi leydi e kammu?" Wuri Nelaaɗo, Qur'aana wi'i, si a lanndike ɓe hombo tagi leydi e kammu, sayaqulunna Allah. Ɓe innay ko Alla ka. Si a lanndike ɓe hombo jeyi ko woni leydi e hakkunde leydi e kammu e ko woni dow e ley, ɓe wi'ay ko Alla jeyi ɗum. Ko honto problème woni? Ɓe wi'i, menen meɗen rewde ɗee leɗɗe lesaaɗe. Meɗen rewde ɗii jooli e ɗee payalle, e ɗii talki e ɗii baakanji. Kono non anndude ko min rewiri ɗum ko yo ɗi wallito men haa men hewta ka Alla. Innama na'buduhum liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Awa shirkuuji zamaanu men ngun ko heewi kon hannde, si a wi'i yimɓe ɓen ɗum ko shirku, ɓe na, "E, deftere Alla nden kadi ko shirku." Men wallitora e nde woni, ay liyuqarribuhum ila Allah. Woɓɓe kadi, si a ari a wi'i, on reway qabru, yenaande neɗɗo moƴƴo, rewa Alla haa o maaya o wattine, yimɓe ara rewa ɗon yenaande. Ɗum kadi no waɗde e leyɗe. Hiɗen yi'ude hay ka fotooji wonaa reweede. Wano Senegaal ɗoo no woodi cernooɓe ɓe fotooji mum rewetee. Ɓe sujjanay foto on. Si foto on yanii ɗoo e leydi nde, ɓe hocca mo, ɓe sujjay e dow makko taw si ɓe hocca. Ɗum fof no waɗde, Ceerno, ko liyuqarribuhum ila Allahi zulfa. Shirku hakkee ko Alla añi shirku, ko Alla hulɓiniri en bone shirku. Nde yimɓe Annabi Nuuhu ɓe meemunoo shirku, Alla tawi no deesidi Nuuhu aray, kono bee wona seeɗa. Kono ka ɓe meemunoo shirku, tawi ko shirku ɓurɗo mawnude on, ibadatul qubur. Ɗum kadi ko quburu salihin, ko genaale yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Alla wi'i Nuuhu immo. Ɓe meemi ko ɓurata lan metti.